Хабарымыз жалғастырайық. Бүгін Алматыдағы Мега Алма-Ата ойын-сауық кешенінде 2017 жылғы 28-ші қысқы универсиаданың ресми тикет офисі ашылды. Бұл шараға универсиада елшілерімен спортшылар және танымал өнер жұлдыздары қатысты. Тикет офистің ерекшелігі мұнда тұрмысы төмен азаматтарға билеттер сатылады. Яғни ардагерлер мен мүгедектер және студенттер арзан бағамен билет ала алады. Мұнда билеттерді ауыстыруға, қайта өткізуге, билет сатып алғаныңыз жөнінде есеп қағазын алуға, ақшасыз төлемдерді жүзеге асыруға болады. Қазіргі таңда универсиаданың барлық сайыстарына билеттер сатылуда. Кейбір спорт түрлері бойынша жартылай финалдық және финалдық билеттерде сатылымға шыққан. Менің байқағаным билет алушылар көп. Мен де алғашқылардың бірі болып шайбалы хоккейге билет алдым. Енді 10-шы желтоқсаннан бастап барлық спорт түрлеріне билеттер сатыла бастайды. Қолымда универсиаданың күнтізбесі де бар. Сондықтан өзіңізге ұнаған спорт түріне билет алғыңыз келсе, Мегаға келіңіз.